To jest ciekawe, jak bardzo zmienia się głos wraz ze zmianą języka. Powiem coś w kilku językach. Czy zauważysz różnicę? Po polsku, kiedy mówię, to jakoś tak wyżej idzie ten głos. However, when I actually speak English, my voice tends to be lower and I don't know, like I feel more self-confidence when speaking English. Mais quand je parle français, c'est un peu différent, il y a plus de créativité, je sais pas comment expliquer ça. Je pense que le français est très bon pour créer des idées, plonger dans les idées, explorer. Je sais pas pourquoi, ouais, mais ça c'est mon sentiment interne. Kad es runāju latviski, vispār man ir tāda sajūta, ka balss nedaudz iet uz apakšu, kaut kur tur dziļāk, jo vajag tomēr dziedāt. Jā, tad vajag izrunāt visas garumzīmes, garākas skaņas, un mainās visa melodija. でも、日本語で話すとき、はい、この言語の音楽も変わります。発音も変わります。イントネーションのことも、違いますよね。はい。でも、これは発音だけではない。もう、personality mo kawatty masjo. Jak ci brzmiały te języki? Mam w zanadrzu jeszcze trochę więcej? Napisz w komentarzu.